محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd, sadhâjâ para alumni Pondok Pesantren Ar-Ridwan Tengkina Santen kaulâ amolja'aghi, para hadirin, para undangan yang kita muliakan bersama, Fadilatul Mukarram, sadhâjâna sè molja Al-Muhtaram Kiai Haji Jamal Ridwan Khazraji, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Fadilatul Muhtaram Kiai Haji Ahmad Muqaddas Amin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sarta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para seppo, para tarètan, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sabâdhâna manjhâttaghi pojhiyân bân sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat kasèhadhân, kasempadhân, bân papangghiyân. Dan kaulâ bân panjhennengngan kembali taon mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy menghadiri undangan Sahibul Bait Al-Mukarram Kiai Haji Jamal Ridwan, è dâlem rangka memperingati kelahiran junjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân tawassul, pojhiyân, salawat bân salam ka hadirat beliau Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat bân pengikutnya. Marilah kita harapkan bersama malem mandhâr sadhâjâ bentuk ibadah bân kabhâghusân sè kita laksanakan bersama dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân barokah, dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân kasalameddhân, kajembhârân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan, lebbi-lebbi dhâddhi jhâlân kabhungaan bân kabanggaan dâ' para masyayikh, para seppo, utamaèpon Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan paghi' èako sebagai ummaddhâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ba'dal muqaddimah, sè lastarèna pembuka ka'dinto mungkin dua poin sè perlu diketengahkan è sa'at malem mangkèn. Menyikapi ponapa sè ampon marak è dâlem zaman samangkèn, muncul pan-bârâmpan pengakuan dari sebagian pihak sè mengklaim bahwa molod ka'dinto tadâ' dhâsar, bân molod ka'dinto bârâng anyar sè tadâ' manfaatnya bân samacem. Lambâ' ka'dinto ta' èbahas sareng bângaseppo kaulâ bi' sampèyan, karena memang zaman tadâ' sè gung-nyinggung ka'dinto. Namong samangkèn dâteng pan-bârâmpan kelompok lèbât majuna perkembangan zaman, informasi bân samacem lèbât internet, HP, sehingga potra-potrè dhân kaulâ bân panjhennengngan banyak membaca hal ka'dinto. Dan sebagian kelompok sè ta' kasokan dâ' ka, sè ta' lebur dâ' ka maulid, adalil bahwa maulid kènto tadâ' dhâsarra, tadâ' dalil dâlem agama Islam. Bân kelompok kènto biyasa ngajhâk kaulâ bi' sampèyan abâli dâ' Qur'an bân hadis. Sè èkennal kalabân kelompok Salafiyah. Sè nèka parlo disikapi bân parlo, napa, èparhatiyaghi bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, malè dhâddhi sango dâ' na' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan kalabân arebbhân na' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan tettep atas manhaj bân jhughân prinsip para masyayikh, para seppo dhân kaulâ bân panjhennengngan fid dunya wal ukhra. Amin, Allahumma. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ampon 1100 taon sè tapongkor. Bahwa ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah adhâbuwâghi dalil agama Islam ka'dinto bânnè coma Qur'an bân hadis. Nang samangkèn cè' parcajâ manabi panjhennengngan bisa maca è media bahwa umat Islam harus kembali dâ' Qur'an bân hadis. Kan orèng sè abâli dâ' Qur'an bân hadis menurut pemahaman dhibi', tanpa mengikuti praktek bân jhughân petunjuk dari para ulama salaf, anèka bânnè abâli dâ' Qur'an bân hadis, bânnè sajân para' dâ' Qur'an bân hadis, bahkan ka'dinto kan ngalangkar dâ' ponapa sè ampon èator sareng para ulama. Bahkan kènto bisa merosak dâ' ponapa sè ampon èbângon sareng para ulama atosan taon. Sala sèttong conto samangkèn sè lakar ghellâ' serrèng ngecam dâ' ka tahlilan, dâ' ka molod, dâ' ka ziarah kobhur, dâ' ka istighosah, mènta tolong dâ' ka makhluk, bân polè jhughân adhikanan asmana orèng-orèng sèdhâ, termasuk adhikanan Kanjeng Nabi, "Ya Nabi, ya Rasul," bân samacem. Terros samangkèn èprotes sareng pan-bârâmpan kelompok. Maka mungkin garis besar molod ka'dinto dhâsarra pon kowat. Para bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sejak neng abad 7 ampon diketengahkan sareng para ulama. Imam Suyuti muncul, Ibnu Katsir, Imam Izzuddin Ibn Abdussalam dan mengakui bahwa maulud ka'dinto bâdâ dhâsarra bân dalil, bân termasuk parkara sè èakon sareng aghâma dân kaulâ bân panjhennengngan. Cokop. Ta' kodhu Qur'an malolo, ta' kodhu hadis malolo. Mon èpaksa Qur'an, tadâ' sè mangghi, Pak. Ètang-tangan sampè' kiamat pola bâdâ bahasan rukun bhâjâng sè 14 è Qur'an. Ghellâ' non, ghellâ' non, takar kècèk lo kèra mangghi. Dan nèka jhughân neng hadis. Ta' sakabbhiyânna Kanjeng Nabi abahas bhârâng-bhârâng sè lakar ghellâ' bhâkal èpangghi sareng ommat Muhammad sampè' akhèr zaman. Ta' sakabbhiyânna informasi ka'dinto napa èkabhârraghi sareng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi coma 23 taon. Ta' bahas kalabân bâdâ bhârâng-bhârâng sè lakar ghellâ' èbahas secara bukon sareng Kanjeng Nabi. Karena dalil ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah Qur'an. Manabi tadâ' Qur'an, hadis. Manabi tadâ' hadis, ijma' ulama. Manabi tadâ' ijma' ulama, qiyas. Anèka bânnè malèncèng dâri parèntana Allah è dâlem Al-Qur'an, bânnè malèncèng dâri parèntana Kanjeng Nabi, hadis. Karena Qur'an bân hadis makon ijma', karena Qur'an bân hadis makon qiyas. Coba, coba, kadhâddhiyân lambâ' Sayyidina Mu'adz ibn Jabal. Alim min ulama'is sahabah. Sèttong ulama sè muncul dâri kalangan sahabat, sampon ètugas sareng Kanjeng Nabi untuk adâ'wa dâ' ka Yaman. Ètonton ontana sareng Kanjeng Nabi, Sayyidina Mu'adz bâdâ è attas. Sampon dâpa' neng paghârra kottha Madinah, Kanjeng Nabi atolè dâ' kottha Madinah, Sayyidina Mu'adz pagghun atolè dâ' ka parjhâlânan kottha Yaman. Èparèksanè dhimèn bi' Kanjeng Nabi, "Ya Mu'adz, bima qadaita li ahlil Yaman?" Au kama qal. Lagghi' kakè mon dâpa' dâ' Yaman, mon ètanya'aghi hokom bi' masyarakat Yaman, motosa. "Aqdi bima fi kitabillah, ya Rasulullah." Dân kaulâ ngala' dalil dâri Qur'an langsung. Kanjeng Nabi langsung marèksanè polè, "Fa in lam tajid," mon lo' mangghi neng Qur'an. Berarti lo' sakabbhiyânna bhârâng èbahas neng Qur'an. Maka Sayyidina Mu'adz adhâbuwâghi, "Dân kaulâ nyarè dâri hadis ajunan panjhennengngan, hadis baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mon lo' nemmo neng tang dhâbu, neng tang hadis. "Sa'ajtahidu wa la a'lu." Dhâbuna Sayyidina Mu'adz, "Dân kaulâ pagghun aijtihada dâlem akal mèkkèr hokom sè tadâ' èbahas è Qur'an, sè tadâ' èbahas teng hadis, dâlem akal sè ta' kalowar satèng-bhuntengnga dâri parèntana Qur'an bân parèntana hadis." Napa? Sampon Sayyidina Mu'adz ajâwâb kalabân tello' dalil kèto, Qur'an, hadis, bân ijtihad. Èbukbuk dâdâna bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alhamdulillah, alladzi waffaqa rasula Rasulillah lima yuhibbullahu wa rasuluh." Au kama qal. Alhamdulillah, kakè termasuk orèng sè ollè taufik, hidayah, petunjuk è dâlem jhâlân aghâma, dâ' bhârâng sè èkalèbâri sareng Allah bân utus Allah, malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Samangkèn bâdâ sabâgiyân hoak, afitna dâ' ka pangamalan Ahlus Sunnah sè ampon sekitar 800 taon èbângon sareng para ulama. Sala sèttongnga molod ka'dinto cèpon tadâ' dhâsarra bân muncul è sabâgiyân abad-abad terakhir, abad 10 bân samajâ. Kalabhu ghândhâ. Ollè lambâ' 700, 800 taon. Karna kaulâ bi' panjhennengngan para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, èngghi pangamalan ka'dinto sareng ulama èdhâbuwâghi ta' kodhu sè èlampa'na Kanjeng Nabi. Sè pentèng bâdâ bhârâng ta' bertentangan dâ' Qur'an, ta' bertentangan dâ' ka hadis, bân èangghep bhâghus sareng orèng mukmin, maka insyaallah kèto bhâghus mongghu ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para ulama ngembangaghi dalil maulid ka'dinto. Èngghi sè partama, ponapa kabhâghusân sè bâdâ è molod? Pondhut kabbhi panjhennengngan kènto dalil molod. Neng molod bâdâ pamaosan Qur'an, neng molod bâdâ pamaosan salawat, neng molod bâdâ silaturrahim, neng molod bâdâ aziarah dâ' ka para ulama, nyambhung dâ' para ghuru, neng molod bâdâ sadhâka, neng molod bâdâ kakompakan, satarètanan sabhâlân dâlem jhâlân ibadah. Sadhâjâ ayat sè abahas ka'dinto, sadhâjâ hadis sè abahas ka'dinto, bisa èghâbây dalil bi' dân kaulâ bân panjhennengngan dâlem kalaksanaan molod. Mangkana molod ka'dinto ta' osa dalil, sadhâjâ anjuran aghâma. Manabi molod ka'dinto bersè, ta' èssè bhârâng ma'siyat, molod ta' èssè bhârâng-bhârâng sè èanjurraghi aghâma, maka ènto secara otomatis dalil èkaandi' molod dân kaulâ bân panjhennengngan malar mandhâr ètarèma'a. Peringatan maulid dân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ibadah sè bhâkal amanfaat paghi' neng ajunan èpon Allah, dhâddhi kabhunga'an neng ajunan baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer duwâ', napa para bhusut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi? Ternyata molod sè ampon teppa' bân èator sareng para ulama kènto bânnya' tojjhuna bân bânnya' hikmatta. Sè parlo ècongkè' bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bhâghus akompol, tapè lebbi bhâghus onèng hikmat. Bhâghus maos salawat, asrakelan, amarhaban bân samacemma, tapè lebbi bhâghus ponapa hikmat bân tojjhuwân di balik kagiatan molod dhân kaulâ bân panjhennengngan. Dhân kaulâ coma nyinggung sèttong, nèka sè nomer duwâ' bân sè terakhir. Ponapa? Tadâ' laèn, kèng ma'lè majâgâ kacintaan dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Para tarètan sareng bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Tadâ' sè lebbi pantes èparhatèyaghi dhân kaulâ bân panjhennengngan sèmpang sèfat cinta neng atè kènto. Karana Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi kawâjibhân è dâlem aghâma kènto dâlem duwâ' bâgiyân. Bâdâ sè ahobungan kalabân parkara bhâdhân, bân bâdâ sè ahobungan kalabân parkara atè. Kawâjibhân bhâdhân bhâjâng lèma', pasa bulân Ramadan, zakat èkandi' orèng sè soghi, hajji umroh èkandi' orèng sè mampu, kalakowan-kalakowan lowar, maca Qur'an, i'tikaf, bân samacem. Tapè kèsè jhughân, jhâ' kaloppaè, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan a'malul qulub. A'malul qulub, kalakowan atè kènto. Kodhu sabbhâr, kodhu sokkor, kodhu cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Kanjeng Nabbhi, cinta dâ' sè ècintaè sè duwâ'. Nèka sadhâjâna a'mal, sadhâjâna kawâjibhân sè jhughân tamaso' penting dâlem aghâma, bahkan bânnya' para ulama, kawâjibhân sè è lowar kènto tadâ' parlona, kacuali manabi samporna kawâjibhân è dâlem dhân kaulâ bân panjhennengngan. Karna kawâjibhân sè è dâlem ta' takabbur, ta' sombong, lebur ibadah, ta' lebur ka dhunnya, bân samacem. Èkandi' kalakowan lowar, bahkan penilaian pertama èkandi' ibadah bân ghânjhârân sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para tarètan sareng bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, penilai Pangèran dâ' ka orèng sè abhâjâng, sabellun abhâjâng atèna. Penilai Pangèran dâ' orèng sè apasa, sabellun apasa qalbu. Penilai orèng dâ' orèng sè bhâjâng maca Qur'an, sabellun maca Qur'an qalbu. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila absharikum wa innama yanzuru ila qulubikum." Allah ta' nilai pertama kali dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, kacuali dâ' ka atè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bânnè anilai lèbât kalambhina, bânnè sè kalambhi ghântheng sè bânnya' ghânjhârân, bânnè nilai dâ' ka jabâdhân, bânnè sè andi' jabâdhân tèngghi sè bhâkal pantes maso' sowarghâ, tapè atèna. Mangkana bânnya' riwayat Kanjeng Nabbhi nerrangaghi, sètan bân iblis mon nyobâ manossa. Iblis kènto yabutsu saraya fi kulli yaumin wa lailah. Ngutus utusan untuk nyobâ manossa neng attas dhârât. Iblis kènto singgasanana bâdâ neng tengnga tasè', sèyang malem èutus. Tapè iblis sala sèttong dâri pessenna dâ' ka utusan sètan sè èutus untuk nyobâ manossa. Kakè jhâ' andi' langsung nyobâ dâ' orèng abhâjâng, jhâ' andi' langsung nyobâ dâ' orèng awirid, adzikir. Jhennèng atèna, mon bâdâ è dâlem atèna lebur ka dhunnya, otabâ ta' cinta dâ' ka Allah, otabâ ta' cinta dâ' bhârâng sè èkacintai Allah, jhâ' ya-paya cobâ sè nyobâ bhâjângnga, jhâ' ya-paya, jhâ' addhâng sè nyobâ pasana, jhâ' addhâng sè nyobâ dzikir wiridda, torot ajâ bhâkal ta' manfaatan ngajhungnga'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem sè manfaat apa? Asholat, tapè neng atèna bâdâ bhârâng sè èlaknat Pangèran. Ghi' lebur ka ma'siyat. Ghi' lebur dâ' ka bhârâng sè èdhukanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' lebur dâ' bhârâng sè èlaknat Pangèran bân èdhukanè Kanjeng Nabbhi. Nèka sè èmaksod. Pangèrèng para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka kènto rahasiana anapa kalakowan cinta kènto èutama'aghi sareng aghâma Islam. Bânnya' èngghi urusan cinta ka'dinto. Kanjeng Nabbhi pertama sè lakar malèn dâ' kaulâ bi' sampèyan. "Awsaqu 'ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah." Palèng penting sekkana talè-talèna iman. Jhâ' sakèng iman kènto èbhândhingngaghi bânnya' talèna, sè palèng sekken bân palèng penting lo' mokka', sè bisa ta' mokka' dâ' ka iman, al-hubbu fillah. Cinta dâ' napa saos, tapè kodhu ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èyatorè sampèyan lebur ka ponapa abis saos, namong kèngèng. Kèngèng, salama lebur kènto semata-mata karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èyatorè bâji' ka ponapa abis saos, tapè kèngèng bâji' kènto semata-mata karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, anapa Imam Abdul Qadir Al-Jailani adhâbuwâghi, "Luqmatun fi batni ja'i khairun atau afdalu min bina'i alfi jami'. Luqmatun fi batni ja'i afdalu min bina'i alfi jami'." Madâpa' saompan dâ' ka tabung orèng sè lapar. Asadâka saompan dâ' tabung orèng sè bhuto lakaran kalaparan, anèka lebbi otama ètèmbhâng abângon 1000 masjid. Ponapa rahasiana? Karna aberri' sadâka dâ' ka orèng sè lapar ka'dinto bâdâ al-hub, bâdâ kalakowan atè sè lakar ghellâ' èkalebburin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan èghâbây pondasi bân dhâsar nilai ibadah kalakowan bhâdhân dân kaulâ bân panjhennengngan sè èlaksana'aghi neng lowar. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, coba polè buktèna bahwa kalakowan atè ka'dinto sè lakar ghellâ' bhâkal dhâddhi nilai neng dhunnya bân akhèrat. Panjhennengngan sè ibadah neng dhunnya, sè sadâka neng dhunnya, tergantung atèna bâng-sèbâng. Sajân bersè, sajân atèna panjhennengngan èyessè'è parkara bân akhlak sè èkalebburin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sajân rajâ nilai ghânjhârân sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, coba Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq ènyata'aghi bi' Kanjeng Nabi, "Ma fadalakum Abu Bakrin bi kathrati shalatin wala siyam." Abu Bakar ka'dinto bânnè mennang dâ' sadhâjâna para sahabat kalabân bânnya' bhâjângnga. Bânnya' solat, Abu Bakar bânnya' solat. Tapè bâdâ sahabat sè lebbi bânnya' solat. Wala bi kathrati siyam. Bânnè kalabân polana sè bânnya' pasana Abu Bakar dhâddhi palèng otamana ommat, palèng otamana sahabat. Abu Bakar bânnya' pasana, tapè bânnya' sahabat sè lebbi bânnya' pasana. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Wa innama bi syai'in waqara fi qalbih." Tapè kalabân cinta, ikhlas, akhlak sè èsempen sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dhâdhâna Abu Bakar bân ta' èkollè sareng sahabat-sahabat sè laèn, malar mandhâr ollèya barokana Abi Bakar As-Siddiq. Amin. Allahumma. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Abu Bakar mon urusan èsèksa rèng kafir, panasan Sayyidina Bilal. Nah, Bilal ètangtang nas-panas, èobbhârin bessè panas sampè' ghâjhina ngokos padâ bi' satè. Sayyidina Ammar ibn Yasir ta' èènomè pan-bârâmpan jam neng kapanasan, èadâ'eng socana, embung sè ètombhâk, èbung sè ètombhâk. Sampè' Kanjeng Nabi molar dâri jhâuwân. Bânnya' mon dâri bab sèksa, nah, Abu Bakar ta' toman èsèksa bi' rèng kafir. Dâri segi jhâ-majhâ fakir, mèskèn, bân samacem. Abu Dzar Al-Ghifari, Mus'ab ibn Umair lebbi fakir dâri Abu Bakar. Abu Bakar ghi' ghâdhuwân pèssè emmas bânnya'. Tapè apa-napa mè' Abu Bakar sè lebbi afdal, lebbi otama ètèmbhâng sè laèn. Dhân nèka jhughân para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dâlem bab tapa, Abu Dzar Al-Ghifari. Jhâ-ngajhâ lebbi muncul ètèmbhâng Abu Bakar. Abu Dzar Al-Ghifari ngarammaghi dâ' bâng dhibi' dhunnya. Mon kèng ghi' bâdâ sè lebbina saarè. Mon kèng ghi' bâdâ kodhu bâgi kabbhi. Haram. Nèka termasuk emmas otabâ pèssè otabâ dhunnya sè bhâkal dhâddhiyâ tuntutan bân mandhâ paghi' najunèpon Allah. Mon orèng andi' ghi' ngandhu' saarè samalem. Sampè' sahabat sè laèn lo' setuju, namong untuk abâng dhibi' Abu Dzar Al-Ghifari andi' pamangghi kadhi ka'dinto. Abu Bakar ta' andi' pamangghi ka'dinto, tapè apa-napa mè' lebbi afdal Abu Bakar As-Siddiq. Rahasia tadâ' polè, karna Abu Bakar andi' akhlak, andi' kalakowan, andi' parkara neng atèna sè èsempen sareng Abu Bakar bân ta' èkaandi' sareng sahabat-sahabat sè laèn. Sala sèttong cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr makom ka'dinto èkollèya sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Amin. Mangkana Islam selalu, "In kuntum tuhibbunallah." Cinta sè èbahas. Mon bâ'na lebur ongghu dâ' Kanjeng Nabi, lebur dâ' para ulama, lebur dâ' ka èlmo, lebur dâ' majlis ta'lim, sadhâjâna ghâbây pendidikan iman. Bânnè ghung-tangghung. Sampè' muncul sèttong orèng wali binè', Rabi'ah Al-Adawiyah radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha ahsana ridha. Qalat, "Ma ma'na?" Adhâbu, lèbât cintana dâ' ka Allah. Cinta andi' madhhab, andi' pamangghi, orèng kodhu lebur dâ' ka Allah mati-matèyan. Satengnga dâri pamanggina, "Ya Rabb, in kana hubbuka fin nar fa adkhilnin nar." Pangèran, mon lakar cintana panjhennengngan bâdâ neng naraka, dhân kaulâ lebbi senneng bâdâ neng naraka ètèmbhâng neng sowarghâ, tapè ta' ollè cintana panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bal sa'ukhbiru ahlaha. bi anni uhibbuk." Bâli', Pangèran, mon ternyata dân kaulâ lakar kodhu ollè cinta neng apoy naraka, dân kaulâ paghi' akabâr dâ' orèng sè èsèksa neng apoy naraka, engko' cinta dâ' ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka kalèma sè lakar ghellâ' èrabâdhin sareng para ulama. Maka Imam Hasan Basri è sèttong zaman, jhughân napa, ma'-semma' zaman sareng Rabi'ah Al-Adawiyah, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, negasaghi dâ' kaulâ bi' sahabat, "I'malu ma syi'tum, fa innakum tub'atsuna ala nawayakum." Ella la kalakowan ibadah jâ' sakellar bâ'na kabbhi. Tapè kèngèng, jâgâ è kobhurân, ibadahna kakè tergantung essèna atèna masing-masing. Tergantung cinta kaulâ bi' sampèyan dâ' ka Allah napa bhunten. Cinta napa bhunten dâ' Kanjeng Nabbhi bân samacemma. Lah, lèbât kabidhâksana'an apa? Lèbât kabidhâksana'an para bângaseppo. Lèbât kabidhâksana'an para ulama, aberri' adat sekitar 700 taon sè tapongkor. Kanjeng Nabbhi sajân jhâu dâri ommat. Èngghi mon sahabat lambâ'. Lo' kabâtèr sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, cinta dâ' Kanjeng Nabbhi. Sahabat bân sè ngèdhing kabhâr bahwa Kanjeng Nabbhi sèdhâ teppa'na abângon, ghâruju'. Abângon compo'. Ghâruju', adâ' parlona engko' abângon roma, mon engko' sè andi' roma rè ta' nèngèlèn baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ sabâgiyân para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sahabat, sampon nu'iya ilaihi Rasulullah. Sampon bâdâ kabhâr Kanjeng Nabbhi sèdhâ, ajhujhung tanang ka attas, "Pangèran, pabuta'aghi Pangèran. Untuk napa jhâ' nè'mat neng dhunnya, manabi ampon ta' bisa nèngèlèn baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Nèka sahabat. Tapè ampon 300 taon, 400 taon, ommat sajân jhâu, maka parlo pangèmot, èbimbing bân èdidik kaulâ bi' sampèyan sareng para ulama, akompol sabâlân satangghâl, èssè silaturrahim, èssè kompak maca salawat, èssè sadhâka, èssè napa kompak satarètan dâlem jhâlân ibadah, sè ghellâ' samangat sèttong cinta bân memperingati kelahiran baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr èkollè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Oh, akhir acarèta. Napa bâdâ sèttong sahabat, anèka pejabat Sayyidina Umar. Sèra Sa'id, napa, sèra sahabat kènto Sa'id ibn Amir dâri kalangan sahabat Muhajirin. Sampon Kanjeng Nabbhi sèdhâ, Abu Bakar sèdhâ, Sayyidina Umar sèdhâ. Èngghi. Ka'dinto èangka' sebagai gubernur sareng Sayyidina Umar neng Irak, neng Himus. Sampon ollè sataon, bâdâ masyarakat Himus nèka aziarah dâ' Sayyidina Umar. Aziarah dâ' Sayyidina Umar neng kottha Madinah. Maka bi' Sayyidina Umar sebagai presiden, pemimpin kaum muslimin è zaman ka'dinto, ènjâ tolès sapa'an bân bârâmpa bânnya' orèng fakir sè parlo èsadhâka'aghi neng kottha Himus. Ètolès bi' masyarakat sè acabis dâ' Sayyidina Umar ka'dinto. Ternyata sala sèttongnga gubernur ka'dinto sè èangka' sareng Sayyidina Umar, sahabat kèya, sèra Sa'id ibn Amir Al-Jumahi. Sayyidina Umar takerjhât. "Amirukum min fuqara'ikum?" Adhu, gubernur kakè neng kottha Himus termasuk kèr-fakèr, èngghi Sayyidina Umar. Ta' toman atana', ta' toman èkatèla' ngobbhâr apoy neng dâpora, kecuali 2 bulân sakalèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka gubernur. Mangkana èpakamma ghâjina sè bi' engko' èkèrèm ghâji dâri Baitul Mal. Èpakowa bi' ra'yat kènto, ta' toman kèrèm. Bân bâdâ ghâji maso' bân bulân langsung sebbhârraghi dâ' fakir miskin è sekitar. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèttong riwayat, Sayyidina Umar sempat entar dâ' Himus. Dâpa' dâ' ka dâlemma pejabat sè anyama Sa'id ibn Amir Al-Jumahi ka'dinto, ètok-tok lem-malem, ternyata sanè temmone petteng. Petteng. Petteng adâ' ponapa. Sampon alèngghi Sayyidina Umar, ternyata alèngghi dâ' lama' sè kasar. Èghâghâp bi' Sayyidina Umar sambi ta'-bânta'an, teppa' ka bhântal kolè', aèssè rebbhâ kerrèng. Gubernur. Gubernur wilayah sè ngrajâi wilayah neng Himus. Bi' Sayyidina Umar ètabâri, "Apa engko' lo' aberri'â ghâji ka kakè? Èpakamma tang ghâji?" Èpakowa, "Ya Umar, ala uhadditsuka bi haditsin sami'tu ana wa anta fi masjidihi sallallahu alaihi wasallam." Ponapa panjhennengngan terro mèreng, ro enga' lambâ'? È bâkto dhân kaulâ bân panjhennengngan èdhâbuwin sèttong hadis bi' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam è masjid. "Wa ma dzaka?" Hadis sè kemma. Maka Nah, Sa'id ibn Amir adhâbu, sèttong hadis, "Liyakun zadu ahadikum, liyakun zadu ahadikum minad dunya kazadir rakib." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Mon bâ'eng bisa kabbhi tang sahabat, ngala' sango neng dhunnya rè padâ bi' sangona musafir è parjhâlânan." Jhâ' nya'-bânnya' ngala' neng dhunnya. Maka ka'dinto sè lakar ghellâ' ètengalè bi' panjhennengngan, makè dhân kaulâ gubernur, pagghun lama enga' ka'dinto, pagghun bhântar enga' ka'dinto, pagghun petteng mon malem tadâ' dhâmar, karna dhân kaulâ enga' dâ' pessenna baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampon sèdhâ, bâdâ sahabat laèn amèmpè, maso' dâ' sowarghâ, lèbâr. Ètanya'aghi, "Adhing sapa kennengngan rèya?" "Fulan ibn Fulan. Arè cè' ghântengnga, cè' lowassa." Maka bi' sè andi' kènto, wa entar ka attas ghunong, Ibu. Dhâddhi, sabâ' sakennengngan sè lebbi rajâ polè, sè lebbi bânnya' polè, adhing Sa'id ibn Amir Al-Jumahi. Èsiapaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Li'annahu yadfa'ud dunya bil yadi was sadr." Karna Sa'id ibn Amir Al-Jumahi lo' endâ' ka dhunnya bânnè coma tanangnga bisaos, tapè bi' atèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka, para rabu, intina carètana, sampon ollè sabulân, alapor polè, èlaporraghi bi' masarakat Hims. Lapor dâ' Sayyidina Umar. Ternyata gubernur ta' ghenna. Gubernur Sa'id ibn Amir ta' ghenna. Èghâbây èlaporè dâ' ka Sayyidina Umar sebagai pemimpin, bâdâ pan-bârâmpan kacèdhâ'ân dâlem mimpin kottha Hims. Bi' Sayyidina Umar èparèksanè, apa'an? Èpanggil Sayyidina Sa'id ibn Amir dâ' ka Madinah. Ya, bâdâ masarakat mangadu ka bâ'na. Bâ'na sebagai tang bâkkèl gubernur neng kottha Hims, andi' empa' kasala'an. Ayo, apa sebbhut masarakat Hims, apa salana Sa'id ibn Amir Al-Jumahi? Sè partama, mon kalowar dâ' ka pangadilan tellat. Mostè para' dhuhur baru kalowar ngadhebbhi masarakat. Masarakat sè parlo nèka, sè parlo nèka. Nèka gubernur, Pak. Sè maso' kantor tellat. Para' dhuhur baru tellat. Baru maso'. Apa jâwâbbhâ ka Sa'id ibn Amir? Dhân kaulâ sèttong terro ta' èpangghi ka'dinto. Namong samangkèn karna pon dhâddhi èlaporraghi bi' masarakat, ra'yat dhân kaulâ dhibi'. Dhân kaulâ bân lagghu' atana'aghi ana' bân embu'. Gubernur atana'aghi, Pak, sè èdhâ'. Gubernur sè adâ', kaulâ ta' andi' pembantu. Bân arè kènto sè atana' dhân kaulâ. Nè'-binè' ngurus na'-ana'. Dhân kaulâ sè atana' dhibi', sè nyèrepo apoy dhibi'. Maka kadhâng kaulâ tellat sampè' dâ' ka duha ngakhèr, kaulâ abhâjâng duha baru bisa maso' kantor. Tuh. Nomor dua, apa sè lakar èlaporraghi bi' masarakat Hims? Èlaporraghi tentang Sa'id ibn Amir. Ampo sè partama, lo' narèma masarakat mon parlo lem-malem. Notop kantor mon malem. Padahal masarakat kadhâng parlo malem alapor ka gubernur. Apa jawab? Sa'id ibn Amir, ya kakè èlaporraghi bi' masarakat, ra'yat kakè dhibi', kakè notop kantor mon malem. Padahal ra'yat bânnya' sè parlo bhântowan neng malem. Ajâwâb polè Sa'id ibn Amir, "Dhân kaulâ sèstona terro ta' tabukka' rahasia ka'dinto." Saporana Sayyidina Umar, "Dhân kaulâ sèyang kènto èbâghi dâ' masarakat, sementara malem èghâbây ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan dhân kaulâ mon malem ta' bisa notop, ta' bisa entar dâ' kantor." Ya, sè nomer tello', apa laporra masarakat Hims? Bân minggu prèi saarè. Lambâ' adâ' prèyan, Pak, neng zaman Sayyidina Umar. Gubernur kodhu ngladhinin ra'yat masarakat tiap arè. Bân minggu mestè prèi saarè notop kantor. Sehingga fakir miskin sè parlo dâ' gubernur ta' mangghi jhâlân, ta' bisa maso' kantor. Apa jawab? Èjawab polè Sayyidina Umar, "La ampon èkaonèngè, dhân kaulâ ta' andi' pembantu. Kalambhi coma andi' sèttong. Èsassa saminggu sakalè. Bân arè Jum'at, dhân kaulâ nyassa kalambhi untuk Jum'atan. Kadhâng ngantos kerrèng pan-bârâmpan jam, ta' mettodhin maso' kantor, mangkana dhân kaulâ prèi bân Jum'at saminggu sakalè." Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir apa pengaduan dari masyarakat Hims dâ' Gubernur Sa'id ibn Amir? Sè terakhir nèka napa? Mon teppa' ngadhebbhin masyarakat neng kantor, kenceng kalenger rèko. Sakejjhâ' la kalenger, sakejjhâ' la kalenger. Ngar-kalengngeran, enga' rèng jân-ajânan kènto. Maka èjâwâb polè. Èjâwâb napa? Para kasempatan kaulâ amoljâ'aghi, èjâwâb sareng Sa'id bin Amir, ternyata lambâ' teppa'na kafir. Teppa'na kafir, matèla' dâ' ka matè syahid sèttong sahabat, Khubaib ibn Adi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu ahsanal qiyam. Carètana Khubaib ibn Adi kènto ètugas sareng Kanjeng Nabi untuk adâ'wa dâri luar Madinah. Èkèngèng bi' rèng kafir Mekkah, ètangkep. Ètangkep Khubaib bin Adi. Mangkana patos ètangtang, èyèrèt dâri Mekkah, sampè' dâ' sèttong tempat sè èkoca' Tan'im. Sadhâpa' dâ' Tan'im, langsung èpatè'è bi' rèng kafir. Namong sabellum èpatè'è, èpatabirin bi' rèng kafir. "Khubaib, kakè alako apa sabellum matè?" "Ko' terro abhâjâng duwâ' sonnat sabellum matè." Abhâjâng sonnat du raka'at. Marè abhâjâng sonnat pas adhâbu rèng kafir, "Jhâ' sakèng engko' ta' tako' èsangka tako' ka matè, jhâ' non engko' lebbi du raka'at. Tapè engko' tako' sanamba du raka'at, tako' kèng dur-mondur sè èpatè'è bi' kakè. Enjâ', engko' ta' tako' sè èpatè'è bi' kakè." Nèka dhâbuna para ulama, "Awwalu man sanna, awwalu man sanna as-salata qabla al-istishhad." Sahabat sè abentuk, sè ijtihad, abhâjâng sonnat sabellum matè syahid. Mangkana sabellum perrang èsonnataghi bi' Nabi sampèyan, asolat sonnat tako' matè syahid. Sè ètangkep bi' rèng kafir, hukum mati bân samacem, sonnat abhâjâng du raka'at. Sè partama sè aghâbây kalakowan ka'dinto, Khubaib ibn Adi. Dhâddhi ibadah sè èbahas panjang lebar sareng para ulama. Tuh. Marè duwâ' pas ètangtang, Pak. Nèka awwalu shalibin fil Islam. Dhâbuna para ulama, awwal sahabat sè ètangtang sareng rèng kafir è dâlem Islam. La ètangtang, nèka awwal orèng sè èsalib. Awwal sahabat sè èsalib gara-gara ajuwâghin aghâmana Allah bân baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È bâkto ètangtang, carètana Sa'id ibn Amir, kaulâ bâkto kènto ghi' kafir. Ngatèla' Khubaib ibn Adi, ètangtang sareng Abu Sufyan, èpoko bi' Abu Sufyan, "Atuhibbu anna Muhammadan makanak wa anta najin?" Khubaib ibn Adi, kakè èkatangkep bi' sèngko' kabbhi kafir Quraisy rèya, ta' kèng gara-gara Muhammad, gara-gara adâ'wa aghâmana Muhammad. Bâ'na endâ' ya sè sakèng èporop bi' Muhammad satèya. Kakè pamolè bebas salamet, kor Muhammad satèya sè ètangtang bi' sèngko'. Khubaib ibn Adi langsung mola. Demi Allah, demi Allah, engko' lo' kèra tennang, lo' kèra tennang. Engko' bâdâ neng tang kalowarga, neng kalowarga, wa Muhammadun yukhas bi syaukah. Sementara Kanjeng Nabbhi èkèdhing kabhâr tacoco' kalabân dhuri sèttong saos, engko' bâdâ neng tang kalowarga, engko' lo' ta' tennang. Apa polè èghâbây tang rop-porop Nabi Muhammad sè ètangkebbhâ, sèngko' sè pamolè. Wallahi, sampè' matè engko' pagghun ta' mormo baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang tang, kalabân tang bhâdhân bân tang dârâ. Carèta'aghin pan-bârâmpan riwayat, Khubaib ibn Adi kènto èkerra'è roma. Nèka awwalu mathil fil Islam. Awwal orèng sè asolat sabellum sèdhâ du raka'at neng dâlem aghâma Islam. Awwal sahabat sè èsalib sareng orèng kafir. Bân awwal sahabat sè ètang-pontang sareng orèng kafir. Èkerra', èlonga dhâbuna Sa'id bin Amir. Bâca Sayyidina Umar sè kalènger, kalènger ternyata enga' ghânèka. Napa sè èkoca' sareng Khubaib ibn Adi? Bâkto èkerra' èlonga, "Wa Muhammada." Ka'dimma sampèyan Muhammad, dân kaulâ sè pentèng ajhâwâb Kanjeng Nabi Muhammad sè èsebbhut. Èkerra' kopèng bâlâ, "Ya Rasulullah." Adhu, Kanjeng Nabi. Èkerra' kopèngnga polè sè kacèr, "Ya Rasulullah." Èkerra' polè ghârighi', "Ya Rasulullah." Enga' dâ' Kanjeng Nabi. Sampè' akhèr sampon la apontang kabbhi bhâdhânna, tok-kettok kabbhi, pas adhâbu, "Adhu, adhu Allah, ya Rabb, akhbir nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an hali." Pangèran, kabhârraghi dâ' Kanjeng Nabi bahwa dân kaulâ sahabat sè ampon berjuang dâlem aghâmana sampè' bhâdhân bân tetes dârâ sapanghabisan. Kènto awwalla sahabat. La nèka Sa'id ibn Amir ghi' kafir. Ajhâling kowat cintana Khubaib ibn Adi sampè' dhâddhi sabâb maso' Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan saat Islam, bân enga' dâ' kadhâddhiyân cintana Khubaib ibn Adi dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam padâ sahabat ghi' sempat kalènger bân ngadhebbhi masyarakat neng kantor pengadilan kalènger-kalènger. Enga' dâ' remma kowatta iman bân kowatta cintana Khubaib ibn Adi dâ' Kanjeng Nabi sampè' teppa' èkettok kopèngnga. Aolok Kanjeng Nabi, èkettok èlongnga, adhikanan Kanjeng Nabi, èkettok ghârighi', adhikanan Kanjeng Nabi bân samacem. Kan ngèrèng para rabu sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Mangkana sampon sèdhâ, dina'aghi bhâreng kafir. Kanjeng Nabi akabhâr neng Madinah. Tang bur-lèburân neng Tan'im, Khubaib ibn Adi, wa' karè bhâthang mayyit. Sapa sè entar ngala'? Maka berangkat dua sahabat, mon ta' kalèro sèttong Miqdad ibn Aswad, pas sèttong fulan minas sahaba dua. Nèka èpatoron, Pak. Èpatoron, èbuwâ' dâ' ka kuda, pas èghibâ buru. Ternyata pagghun ètabâng bi' rèng kafir. Ètabâng karna tako' berrâ', èbuwâng polè. Sahabat Miqdad ka'dinto sè ampon mowang, langsung ngatèla', langsung èghârunyo' bi' bhumè. Mangkana èkoca' jhughân bali'ul ard. Sahabat, tong-sèttong sahabat sè ètembhurin sareng bhumè. Tako' ècapo' bi' rèng kafir, bhumè nolong abhendhemmaghi dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka para murid bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka sèttong ghâmbhârân dâ' remma antar sahabat bân nger-kalènger, sareng enga' sèttonga dan cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, èghâbây sango sampè' sèdhâna Kanjeng Nabbhi, dâ' remma akal cinta dâ' Kanjeng Nabbhi ka'dinto tettep sampè' akhèr hayat. Dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Kan Kanjeng Nabbhi patot aberri' du'a. Alhamdulillah, insyaallah du'a ka'dinto bâdâna samangkèn ngèrèng kaniya. Malar mandhâr sambhungnga dâ' ka cinta dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabbhi sampè' asompa, "Demi Allah, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati baina jambaihi." Demi Allah, ta' samporna iman sala sèttong dhibi' kabbhi tang ommat, sampè' sèngko' lebbi èkalèbudhin, sampè' dâri abâ'. Napa polè kèng binèna, ana'na, pèssèna bân samacemma, dâri abâ' dhibi' kodhu pakaadâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tong, samporna iman cinta dâ' Kanjeng Nabbhi. Lah, kaulâ bi' sampèyan semakin cinta dâ' tarètan padâ Islam. Kanjeng Nabbhi jhughân, "Walladzi nafsi biyadihi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi minal khairi ma yuhibbu li nafsihi." Ta' samporna imanna dhibi' kabbhi sampè' lebur untuk bâlâ tatangghâna, untuk tarètanna, padâ Islamma, untuk kancana, padâ lebur terro andi' kabhâghusân, padâ bi' abâ' dhibi'. Samangkèn kaulâ bi' sampèyan apolong, saalumniyan, sasantrèyan, padâ lebur. Santrè sè laèn, mandhâr para padâ bisa padâ hadir dâ' undangan molod è pondhuk ka'dinto. Nèka insyaallah sèttong jhughân latora kasampornaan iman dan kaulâ bân panjhennengngan mandhâr èkarabâdhâ sampè' paghi'. Amin. Allahumma. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, cokop èaghungngaghi Kanjeng Nabbhi ka'dinto. Karna Kanjeng Nabbhi sè lakar cinta engko' dâ' kaulâ bi' sampèyan lebbi dâri rèng seppo, lebbi dâri orèng laèn. Teppa' sowarghâna Kanjeng Nabbhi lambâ'. Molar enga' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bahkan sampè' sahabat, èkennalaghi dâ' sahabat kaulâ bi' sampèyan. Èkennalaghi kaulâ bi' sampèyan, èpromosèyaghi kaulâ bi' sampèyan sareng sahabat. Masa' kaulâ bi' sampèyan lo' apromosè Kanjeng Nabbhi samangkèn? Kennalaghi Kanjeng Nabbhi. Bânnya' salawat, bânnya' molod, akhlak Kanjeng Nabbhi, terrangaghi. Padâ pa' dâ' orèng laèn, akhlak bân tindak tanduk Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi lambâ' la toman bangga dâ' kaulâ bi' sampèyan. Napa kaulâ bi' sampèyan lo' ollè bangga dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sampè' para' sèdhâ, Kanjeng Nabbhi ta' kasokan sèdhâ, kecuali mènta jaminan ghâllu dâ' ka Malaèkat Jibril. Kabâlâ dâ' ka Pangèran, napa jaminan? Ommat kaulâ soro nyapo'. Maka kabâlâ, bâdâ salam dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabâlâ dâ' Muhammad, "Qul li habibi Muhammad, ala tardha an takuna ummatuhu thulutsai ahlil jannah?" Kabâlâ, apa ghi' lo' senneng Muhammad mon paghi' duwâ' per tello' essèna sowarghâ dâri ommat Muhammad? Ommat Muhammad. Sampon èkabhârraghi bi' Malaèkat Jibril, "Al-an ya Jibril tatibu nafsi." Samangkèn Jibril kaulâ siap sèdhâ. Mola kalabân jhânjhi, duwâ' per tello' dâri penghuni sowarghâ kènto dâri ommat dhân kaulâ, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Sampè' pa' dâlem kobhur, lo' lepas. Kanjeng Nabbhi jhughân molaè akabhâr, molaè lambâ'. Tang odi' bhâghus dâ' bâ'na kabbhi. Sahabat, tang matè paghi' bhâghus dâ' tang ommat sè ta' nyapo'. Sahabat mator. Mon panjhennengngan apolong bi' dhân kaulâ engko' dâlem dhunnya bhâghus, patot. Tapè ommat paghi' sè ta' nyapo', bhâghus dâ' napa? Ana, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Engko' pagghun èlaporè amalla tang ommat sè ta' nyapo'." Kaulâ bi' sampèyan èlaporè. Èkawal bi' Kanjeng Nabbhi dâlem kobhur. Ètemmo bân Jum'at sakalè. Maka Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Mon ternyata bâdâ sè alako bhâghus tang ommat sè ta' nyapo', jhâ' engko' noro' senneng." Mon sadhâjâ ibadah sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan, masenneng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon bâdâ laèn sè kasebbhut, maka engko' sossa, tapè engko' usaha untuk apa, nyo'on tobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka neng kobhurân, neng odi', para' sèdhâ, neng kobhurân. San kiamat. Pertama, Malaikat Jibril apangghi bi' Kanjeng Nabbhi. Ya, diparèksanè, "Ayyu yaumin hadza ya Jibril?" Arè napa nèka mè' nèbânnya Jibril? Malaikat Jibril molar, "Hadza yaumul qiyamah ya Rasulullah." Nèka sè koca' kiamat, Kanjeng Nabbhi. Napa pertama sè keluar muncul di lisan Kanjeng Nabbhi? Kemma tang binè, kemma tang ana', kemma tang kanca. Ten, Kanjeng Nabi ta' kobâtèr dâ' rajina, ta' kobâtèr dâ' kalowargana, ta' kobâtèr dâ' sahabat, kabbhi orèng sowarghâ. Sè kobâtèr, sè katako', sè katangès, sè kasossa Kanjeng Nabi, sè, "Aina wada'ta ummati ya Jibril?" Ka'imma tempat ommat kaulâ sè ro' nyapo' dâ' kaulâ, Jibril? Kaulâ terro nolong, terro aparènga syafaat. Malar mandhâr teppa' dâteng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Amin. Sampon dâpa' dâ' kiyamat, Kanjeng Nabi aberri' bocoran polè. Ternyata Kanjeng Nabi ro' lepas dâ' ka ommat. Paghi' neng kiyamat engko' car-kancar neng tello' tempat. Fa inni la ukhti'u hadhihi tsalatsal mawatin. Neng teppa' panèmbhângan amal, neng teppa' jhughân kolla Kautsar, neng teppa' tètè. Napa? Ngurus ommat. Tako' bâris tèmbhâng amal, ghi' korang, èbhânto bi' Kanjeng Nabi mon teppa' sè maca salawat. Tako' bâris sè nengghâ' tètè, tako' keddhi', ketter bân samacem. Pola ahli salawat, èbukbuka dâdâna bi' Kanjeng Nabi, èbukbuka bâuna, ètontona bi' Kanjeng Nabi. Pola bâris sè arjhâ, èènoma kalabân astana Kanjeng Nabi dâri kolla. Nèka san neng proses arè kiyamat. San la maso' sowarghâ, loppa. Ternyata Kanjeng Nabi ghi' mènta idin kalowar dâri sowarghâ. Ternyata Kanjeng Nabi jhughân èbocorè sareng malaèkat Jibril. Ternyata tingkat paling atas nèka ahlul kabair min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata neng attas, naraka paling atas, èssè ommat Muhammad sè matè. Ane lo' sempat atobhât nyambi dhusa rajâ. Ècarèta'aghi dâlem pan-bârâmpan riwayat. Biyasana orèng maso' naraka ka'dinto èkalèntong lè'èrra nèka. Tanang sè kacèr èpacekka' ka lè'èrra. Tanang sè kanan èpajhubut ka dâdâna. Pas ètongar bi' malaèkat, èrèk mongngep ka naraka. Matana bungo bân kolè' celleng. Tapè bâdâ sabâgiyân golongan ka'dinto pagghun, matana ta' bungo, kolè' ta' celleng, sè lakè' ètarèk cangkemma bân jhânggu'. Sè binè' ètarèk ghellungnga bi' malaèkat. San maso' ka dâlem naraka, akowat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Maka apoy nyorot kabbhi. San apoy nyorot kabbhi, bi' Malaèkat Malik èparènta, "Obbhâr apoy, jhâ' parènta Allah." Maka ternyata ngobbhâr apoy ka'dinto namong ghân tabu'. Napa? Karna dâdâna èssè la ilaha illallah, ghellungnga serrèng èmamaos la ilaha illallah, jhilana bân mowana bân cèthagghâ serrèng asojud lambhâjâng lèma' bâkto. Nèka ommat Muhammad. Sampon èparèngè kabhâr, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Adhu, ghi' bâdâ tang ommat sè maso' naraka." "Èngghi, Muhammad, bâ' bilân panjhennengngan sampon maso' sowarghâ, bhâkal mènta idin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalowar polè onto' ngangkès ahlul kabair minan nar, onto' ngangkès orèng-orèng dâri ommatta panjhennengngan sè ghi' lo' atobhât dâri dhusa rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga akhèrra paghi' bhâkal èsalamettaghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nèka Kanjeng Nabi sè patot ècintai kaulâ bi' sampèyan. Sèttong nabi terakhir sè èmbâ dâ' kaulâ bi' sampèyan neng odi'i, neng para' sèdhâ'â, neng kobhurân, neng kiyamat, bahkan san maso' sowarghâ, ta' kaloppaè dâ' ommaddhâ, lebbi bellas dâri emma' bân embu', malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan tamaso' sè èkèngèng sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Para tarètan, sambhâdhân kaulâ amolja'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa terraghi dhân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Tasadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora. Akhirul kalam, hadanallah wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu.